Тӗспе эреш ҫакӑн пек ятпа Шупашкарта ҫӗнӗ курав уҫӑлчӗ. Унта Валентина Илем ӳнерҫӗн тӗрлӗ ҫулӗсенчи ӗҫӗсемпе паллашма пулать. Ӳкерес туртӑм Валентина Илемӗн мӗн ачаранах палӑрнӑ. Хут пулманран аслисем курман вӑхӑтра пиччен кӗнекисем ҫине кӑранташпа ӳкереттӗм тет вӑл. Малалла ӳнер шкулӗнче, Чӑваш патшалӑх педагогика институтӗнче пултарулӑхне туптанӑ. Хӑй ӗмӗтне пурнӑҫа кӗртес тӗллевпе утӑм хыҫҫӑн утӑм тунӑ. Ӳнер ӑсталӑхӗн ҫулӗ Валентина Ильинана Чӑваш Енри кашни кӗтесе тенӗ пекех илсе ҫитернӗ. Унтан ҫӗршывӑн тӗрлӗ тӑрӑхӗнче пулса курнӑ, Америкӑпа та паллашнӑ. Унӑн хальхи ӗҫӗсем урӑхла, вӗсем тӗспе урӑхла, вӗсем савӑнӑҫлӑрах, вӗсем темипе те урӑхла. Вӗсем ытларах шыв, ҫӗр, вӑрман е чечексем, чечек пуххисем. Ҫапах та пурте тӗспе килӗшӳллӗ, питӗ хаваслӑ, илемлӗ ӳкерчӗксем. Чылай ҫул Чӑваш наци музейӗнче ӗҫлеме тӳр килнӗ Валентина Илемӗн. Тӑван халӑхӑн йӑли-йӗркине, культурине, историне тӗпчесе ӳкерӳҫӗ картина хыҫҫӑн картина ҫырнӑ. Унӑн кашни ӗҫӗ тарӑн шухӑша ярать. Вӗсенче чӑвашлӑх тӗнчи уҫӑлать. Ку курава эпир Республика кунне халалларӑмӑр. Ку чӑнах та чӑн чӑвашла курав тесе шутлатӑп эпӗ. Мӗншӗн тесен тӗсӗсем чӑнах та чӑвашла, саркӑмрах, кӗренрех, питӗ шухӑшламалӑх тӗссем. Эрешӗсем тесен кунта ӗнтӗ чӗрӗ тӗрӗ мар, тӗрре ӳкерчӗкре кӑтартни. Валентина Илемӗн нумай енлӗ пултарулӑхне Чӑваш тӗррин музейӗнче хаклама пулать. Курав ҫӗртме уйӑхӗн вӗҫӗчченех пырать.